Hauʻoli mai ka lani He lei hiwahiwa nō a ka puʻuwai E kuʻu sweet Hauʻoli mai ka lani He lei hiwahiwa nō a ka puʻuwai E kuʻu ipo e maliu mai Hoʻokahi nona ka E kuʻu sweet lei Kau i kuʻu maka He lei makamae O kuʻu nui kino E kuʻu sweet lei Kau i kuʻu maka He lei makamae nō O kuʻu nui kino E kuʻu ipo e maliu mai Hoʻokahi nona ka ua E ō mai ʻoe Hauʻoli mai ka lani Naʻu nō ʻoe ke aloha ʻili hemolele E ō mai ʻoe Hauʻoli mai ka lani Naʻu nō ʻoe ke aloha ʻili hemolele E kuʻu ipo E maliu mai Hoʻokahi nona ka ua Hoʻokahi nona ka ua Ū, ka nahenahe o ia leo ko kākou hoa kipa kēia lā. Nui kuʻu mahalo iā ʻoe, Kamalei. Hū, ka nani! Mākaukau kākala ʻili. Eia, He nani ka hoʻomaka ʻana i ko kākou a polokalamu me kēlā, akā mau nō kekahi mau minuke no ka hoʻomaka ʻana. Um, ʻōlelo ʻo Dolores mai Kelemania, aloha, mai San Diego, Mark, aloha nui, Oregon, aloha e Diana. Um, Christy Tavisola, aloha mai ʻAleka. Aloha nui. Kumu Kainoa, mahalo no kou launa pū ʻana me mākou. Um, ma New Yorka, ʻeā, nā hoa o Hālau ʻŌlelo a me Hawaiian Language Worldwide. Ke ʻai kole pū nei me ko Kanaeokana. ʻAe, mahalo nui. Mahalo iā ʻoe Makana, nani, nani. Maria, mahalo mai Arizona. A kuʻu hoa, kuʻu hoa aloha ʻo Penny Martin, aloha nui kuʻu hoa ma Molokaʻi. A no laila, makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou a pau, ko ʻoukou launa pū ʻana me mākou. Makemake paha ʻoukou e hoʻolohe kekahi mele hou paha na ka hoa kipa hou aʻe. No laila, pehea, hiki ke hoʻomaka i kekahi mele no kākou. ʻAe, hiki nō. Hiki nō. Aloha nui kākou. ʻO Hena kēia, Sweet Lei Roselani, ʻo Maui nā hono a ʻo Piʻilani. ʻO Hena kēia, Sweet Lei Roselani, ʻo Maui nā hono a ʻo Piʻilani. Kau maila i luna, Haleakala, Wahi kaulana o kuʻu one hānau. Kau maila i luna, Haleakala, Wahi kaulana o kuʻu ʻāina hānau. Haku ia, ua ia, ʻauale ia, ʻoe a e mea Ua haku ia, ua ia, ʻauale ia, ʻoe a me aʻu. ʻAina haia mai ana ka puana, sweet, sweet lei Roselani, a ʻo Piʻilani. ʻAina haia mai ana ka puana, sweet lei Roselani, a ʻo Piʻilani. Aloha kākou. He hey, ha, pēlā, pēlā nō e hoʻomaka ai kēia wā o ka ʻai kolekole. ʻEā? Oh, nui kuʻu mahalo iā ʻolua no ka hoʻomākaukau ʻana iā mākou a pau, iā kākou a pau, e, um, e kolekole aku, kolekole mai. No laila, um, aia nā kanaka ma nā wahi like ʻole, ua lohe paha lākou, aia ana kēia poʻe hoa kipa ma kēia polokalamu kēia lā. No laila, no Texas mai, aloha e Beth, aloha e Dana mai Philadelphia, Kathy mai Florida, Lei Aloha mai Oregon, mai Switzerland, Piliaka, um, mahalo ʻo ia iā Manuwai no ka, no ke kono paha. Lei Aloha, o Kaula ʻōlelo ʻo ia mai Oregon. Ka nanea, aloha nui iā ʻoe, Kamalei. Mai North Carolina, aloha e Erica. A kaʻu kaikamahine ma Aotearoa, wīhā, ʻo ia no Kani ʻōlelo ai. Yumiko Achiwa, ʻōlelo ʻo ia aloha. A ko kākou hoa, hoa huna, hoa peʻe nei, noho ma ka hale, ʻo ia kona inoa. ʻO wahi āna, nanea hoʻi nā leo nahenahe. A ʻo ia nō, he nahenahe nō hoʻi. No laila, makemake wau e mahalo iā ʻolua no ka hoʻokani pila ʻana. A no laila, mākaukau paha ʻoukou me ka mea ʻai, me ka ʻai, me ka pūpū paha ma mua o ʻoukou, me ka, me, me kekahi mea inu paha, uh, i moni kākou i ke kole, i, i ka ʻono o ke kole. No laila, um, kēia lā, E moʻolelo a kolekole ana no ka pilina o ke mele me ka hula. Hoihoi loa, uh, ʻano hoihoi loa ko, kau, ko kākou poʻe hoa kipa kēia lā. ʻOiai, he poʻe mele nō, he poʻe hula nō, no laila, um, yeah, nui nā mea kākou e kolekole ai kēia lā. Um, ʻo ia hoʻi ʻo Kumu Kamaka Kukona, Um, ua kamaʻāina wau iā ia mai ka wā o ke kula kiʻekiʻe, he ʻōpiopio ʻo ia, a ah, nui kuʻu aloha i kēia kanaka, no ka mea, ʻaʻole ʻo ia poina i kona wahi i noho ai, i hānau ʻia ai, a no laila, yeah, hauʻoli wau. Um, a nāna nō i hana i ka pāʻū mua o kaʻu kaikamahine, ʻaʻole wau poina kēlā. Kona talena kēlā wā, kēlā wā oh, ke kula kiʻekiʻe. Ua hiki iā ia ke humuhumu. A kēlā wā, manaʻo au, hana ʻoe no ka A plus, a kēlā wā. Wā ānuenue. Yeah? Ua poina wau, like, he, kēlā kekahi he mau makahiki i hala aku nei. Yeah, but... Mau makahiki. Kēia manawa, kēlā kaikamahine e piha ana i 26 makahiki, a ia manawa o kou humuhumu ʻana kēlā pāʻū, maybe, oh, ʻekolu paha ona makahiki, no laila, pololei ʻoe, mau makahiki aku nei. A ʻo kēia, uh, you know, ʻaʻole pono wau ʻōlelo he keiki, akā he keiki nō no mākou, no mākou a pau. Kona māmā me aʻu he mau hoa pili, aloha nui ʻia. No laila, kēia keiki, he kāne ʻo ia kēia manawa, ua makua, ua oʻo, ʻo Kamalei Kawaʻa. Um, and mahalo nui iā ʻoe, Kamalei, no kou ʻae ʻoluʻolu e komo i loko o kēia hana. Um, a, no ka mea, ʻaʻole nō he hana, he wā nanea. He wā nanea e kamaʻilio ai. E, e. Ke nānā aku wau i kou ʻaoʻao, ʻano ʻōmalumalu, akā kokoke nō ʻoe iaʻu. ʻEā? ʻAe, ʻae. Aia ʻoe ma Paukūkalo. Home. Yeah. ʻAe, aia wau ma Paukūkalo. Yeah, hoihoi, cause kokoke nō wau iā ʻoe, akā, ʻano mālaʻelaʻe ma ʻaneʻi ma ʻō, ʻano ʻōmalumalu. Yeah, hoihoi loa. No laila, uh, e, nui nā kanaka ma nā wahi like ʻole. Haʻi wau iā ʻoukou, mai Illinois, Roseanne, mai, mai Lake Havasu City, Kerry, aloha nui, Mason, mai Kaneʻohe, Cam, mai Wisconsin, Roseanna, mai Missouri, Valeska, Victoria, no Victoria mai ʻo kona inoa. Uh, wahi āna, would be wonderful to speak your language, must be here for a reason. Pololei, aʻo mai, aʻo mai Duolingo ʻōlelo Hawaiʻi. Zelda, mai Colorado, aloha nui ʻo ia iā Hawaiʻi. No laila, mahalo iā ʻoukou a pau no ka nānā ʻana mai iā mākou. No laila, e hoʻomaka kākou me ko kākou um, kumu, kumu hula um, me ka hoʻokani pila maikaʻi o Maui. Maui no ka ʻoi kēia pule. Yeah, Pōʻakolu ua mālama ʻia ka mea no Puʻukukui kēia lā no ʻolua, no laila a ʻike ʻia ana ka nani o Maui kēia, kēia pule. No laila, pehea ʻoe ma, uh, Kamaka? Oh, maikaʻi, pehea no, pehea no, pehea ʻoukou? Uh, pehea ʻolua, pehea maikaʻi nō. Ka lehulehu. Yeah, maikaʻi, ola maikaʻi nei. Uh, eia nō kekahi mau kiʻi. Um, kiʻi o nā maka nani Hawaiʻi. Um, no laila, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai, moʻolelo mai iā mākou no, no kēia mau kiʻi a mākou e nānā nei. Pehea, pehea Kamaka, hiki ke ʻike? Oh, ʻaʻole, ua, ua kuapo, ua kuapo ke, ke, now, oh. hiki ke, kala mai. Hiki nō, hiki nō, ʻaʻole pilikia. Um, so laila, uh, kēia kiʻi mua uh, ma luna o koʻu inoa, kēlā koʻu kupuna kāne. Um, and ʻo Carlson, so ʻo wau nō hoʻi ʻo Carlson Kamaka Kukona the third. Um, ʻo koʻu kupuna kāne i, uh, uh, ʻo ia nō ʻo Carlson Kamaka Kukona, like the first, but and yeah. then uh, ʻo koʻu... ʻO ia ka makua. ʻO, yeah, ʻae, ʻo koʻu uh, makua kāne, ʻo ia hoʻi ka, ka second. Um, ka ʻelua. Uh, kēia ka ʻohana, kēia, mm, kēia ka lā, ka lā aʻu i puka ai um, uh, kekahi ʻūniki, well, ka ʻūniki, um, 23 me kolu, um, mai ʻAnakē Kamāmalu mai, um, Kamāmalu Klein, mai uh, Kalala, ke kumu nui o Māʻiki Aiu Lake. Um, and ua puka wau he kumu hula 25 makahiki. Um, oʻu makahiki. Oh. Ka pōkiʻi loa o kēlā laina. Um, Inahea ʻoe i hoʻomaka ai? I kou makahiki hea ʻoe i hoʻomaka ai? Uh, so, ua hele wau me, ua, ua, ua lawe koʻu tita, ʻo ia hoʻi ʻo Kalei ʻAʻarona i kekahi papa. And ʻaʻole lākou i haʻi mai iaʻu ke ku, uh, ka pahuhopu o kēia papa. Just hele wale. Hele wale me, me tita. Hele wale me aʻu, um, uh, you know, hele māua i ka papa hula me ʻAnakē Kamāmalu. Um, and ua hoʻomaka wau, like, 28 paha. Um, yeah, and then ma kahi o ʻehiku mau makahiki me ʻAnakē um, i, i aʻo i nā mea ʻōlapa. Ah, um, yeah, and kekahi lā, wahi a ʻAnakē, wahi a ʻAnakē, puka ana mākou, you know, kēia mau haumāna he ʻōlapa, kēia mau haumāna he hoʻopaʻa, kēia mau haumāna he kumu hula, a ua koho ʻo ia iaʻu kekahi kumu hula. Wow, i kēlā makahiki 25. ʻAe, yeah, wow. so... ʻEleu kā hoʻi ʻoe. And, you know, nāna nō, nāna nō ke kauoha, um, and ua hoʻomaka kekahi, kekahi ola hou mai ia manawa. Mm, mm, um, he mau kuleana e ʻauamo ai. Yeah. ʻAe. Um, a nui, nui nā, nui nā poʻe ʻē aʻe, nui nā kanaka ʻē aʻe e, e hōʻole i, i ka ʻae ʻana o ia mea, cause ʻano ʻōpiopio nō hoʻi kēia kanaka, akā na ʻAnakē Pat Bacon, um, nāna nō e ʻae mai, like, oh, nani kona hula, hula ʻana. You know, puka ʻo ia. Cause he adjudicator, kekahi o nā adjudicators ʻo ʻAnakē Pat Bacon. And, ah. you know, ʻo ia nō ka mea mua, yeah, ka ʻoi loa o nā, nā, nā mea loiloi a pau, and nāna nō i haʻi mai i kaʻu kumu, he kumu hula ʻo ia. Nani nō hoʻi kona uh, hula ʻana. Oh. So, ua puka wau um, he kumu hula. Maikaʻi, a ua hele mai kēia ʻohana a pau e ʻike iā ʻoe? ʻAe. Koʻu māmā me koʻu uh, kupuna wahine. Ma hea ko uh, māmā? Ma ka, uh, well, me ka pāpale? ʻAʻole. Kēlā koʻu tūtū, ku, ku, oh. kupuna wahine mai Keaukaha. Um, aia ma koʻu uh, lima ʻākau ke nānā, ke, well, i koʻu nānā ʻana i ke kiʻi, um, aia ʻo ia ma luna pono o koʻu kupuna kāne. Oh, okay. Uh, kēlā koʻu māmā, uh, me mm. koʻu mau uh, tita and all of my um, ʻanakē. Nui ke aloha, nui ke aloha. Nui ke aloha. Yeah, so, yeah, ko māmā nona kēlā mele Lovely Melia, ʻae. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Yeah, ʻae. yeah, kuʻu mele punahele. Yeah, nani. A pehea nā kiʻi ʻē aʻe? Pehea so, kēia, ʻo ʻoe kekahi alakaʻi? Um, kēia, kēia uh, kekahi mau um, hōʻike, aia kēia hōʻike ma ka Mac, aia kēia hōʻike, um, kēia mau, kēia kiʻi ʻelua ma lalo, um, uh, hōʻike ma Iāpana, uh, kekahi hōʻike ma ka Mac. Um, kēia kiʻi ma luna ke nānā nei wau, well, aia wau ma Lona Ridge. Um, oh, uh -huh. Hiki ke ʻike, cause ua, ua hānau ʻia wau, ua hānau ʻia wau ma, ma Wailuku. And ua noho wau ma Central Maui i koʻu ola, ka nui o koʻu ola ʻana ma kēia, kēia pehea e ʻōlelo ai kēia um, isthmus. Yeah. Like, Noho wau ma Waikapū, Wailuku, a Kahului, ko, ka nui, hapanui o koʻu ola ʻana. Um, so, kēia koʻu kulāiwi. Um, ka hapa ʻē aʻe ma Oʻahu no ka hele ʻana i ke kula ʻo Kamehameha me ke kula ʻo Mānoa, ke kula nui o Mānoa, a me, a me ka ke aʻo ʻana i, you know, ka hula, nā hula, um, kēlā mau mea mai Oʻahu mai. So, nā mea, nā hula i loko o kēia hālau, um, nā mea a pau mai Oʻahu, uh, mai ʻAnakē, ka lineage a ʻAnakē, um, Kamāmalu, maiā ʻAnakē Maiki, Maiki, maiā yeah. ʻAnakē um, Lokalia Montgomery. Ah. A he nani, a inā ʻaʻole kamaʻāina ko kākou poʻe nānā, um, ʻo ʻAnakē May Klein kēia, ʻae ma ke kiʻi ma ka huina. ʻAe. Um, he protege ʻo ia uh, no ʻAnakē Maiki. Um, nāna nō i mālama i nā, nā mea waiwai o ka ʻai kapu, um, ʻo you know, kēlā pahuhopu ʻo ia hoʻi ʻo ka ʻūniki ʻana, uh, inā makemake e, e, e hele kēlā ala, kēlā ala no ka ʻūniki ʻana, nāna nō i uh, mālama ia uh, maiā ʻAnakē Maiki. Um, oh. And uh, ua, ua hāʻawi ʻia kēlā kekahi o nā mea, nā mea kapu uh, na mākou, kekahi o nā hula tita mea. ʻEhia Um, ʻoukou, i hiki ke ʻehia hoʻomau ʻoukou, me ka ʻūniki ʻana i kēia kaila. Kūkala mai. Uh, ʻehia ʻoukou i ʻūniki ai i kāu papa? Ma, um, ka ʻūniki mua, uh, a he ʻōlapa wau ma, um, ma, oh my gosh, well, uh, kokoke i, kokoke i um, ʻAhaluʻu. And kēia, kēia ʻūniki ʻelua, ka, ka ʻūniki no ke kumu hula ma Maunawili, ma ko ʻAnakala Oz Stender Estate. Oh, yeah. ʻAe. Um, nani, kēlā wahi. ʻAe, nani loa. Mm -hmm. Um, a ke ʻike i kēia mau kiʻi hū wale mai nā, nā hoʻomanaʻo o kēia lā. Um, ʻaʻole wau, ʻaʻole hiki ke poina, you know. Yes. Sure. Nui nā, nui, nui nā hana, nui, wela loa, yeah, nui nā hana o hoʻokō ʻana o kēia mea. And ʻaʻole wau, ʻaʻole wau maopopo pehea e e hana ai, cause just ʻōpio ʻōpiopio wau kēlā manawa. So, and nui nā, nui nā pepa, nui nā palapala pono e hoʻopihapiha, nui nā hula uh, pono e hoʻomanaʻo, nui nā oli pono, pono e hoʻopaʻanaʻau. So, ʻaʻole wau, you know, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau maopopo, but ua puka, and, you know, kēia manawa hiki ke. ʻOe ka mea nui. ʻAe. Pōmaikaʻi kāu poʻe haumāna iā ʻoe, iā ʻAnakē May Klein, iā ʻAnakē Maiki, you know, loaʻa i kāu poʻe haumāna kēia ʻike, a he nani maoli nō. Yeah. Mahalo, mahalo no ka hoʻolauna ʻana mai iā uh, mākou i oh, kou wahi kulāiwi, kou moʻolelo. ʻAe. No laila e Kamalei, pehea mai nei ʻoe? ʻAʻole mākou poina iā ʻoe. Mai Mahalo, mahalo. Maikaʻi nō wau. ʻAe, um, ke aloha nui iā, iā, iā ʻoe e Kumu Ekela lāua ʻo Kumu Kamaka. Mahalo no kēia pono. e um, ʻai kole me ʻoukou e pili ana kekahi mau mea e pili iā ma yeah. ʻAe. A nāu nō e ʻauamo nei kēia kuleana a hiki loa aku. ʻAe, kēia kou kuleana, and ua mālama maikaʻi ʻoe. A ʻo ka mea nui aʻu e mahalo nui ai iā ʻoe, ʻo ia hoʻi ke ʻano o kou naʻau, kou aloha i. i kou ʻohana, i kou ʻāina, i kou lāhui, a hiki ke ʻike ʻia i loko nō o nā mea āu i hana ai. Um, no laila, haʻi mai iā mākou i kēia mau moʻolelo, ʻoiai ʻike ʻia ka nani o Maui, a uh, Maui Hema kēia. ʻAe, ʻae. ʻAe. Maui Hema, Maui Komohana. Komohana ʻĀkau. Oh, ma waena. ʻO nā mea ʻelua. ʻAe. ʻAe. West Maui nō hoʻi, ʻae. ʻAe, no laila, nāu nō, koho, hiki iā ʻoe ke moʻolelo mai. ʻAe. Um, so, liʻiliʻi nā, nā kiʻi ma kēia, akā, uh, ʻo ia kekahi kiʻi o koʻu ʻohana. Uh, he ʻelua mau, ʻelua oʻu kaikaina, Hoʻokahi oʻu kaikuahine, hoʻokahi oʻu kaikaina hānai, a hoʻokahi oʻu kaikuahine hānai. Nui, nui ko mākou ʻohana, a ʻo kēlā kekahi, kekahi kiʻi o mākou a ma ʻOlinda. A me ke kaikamahine hanauna, ʻae, Seralina. ʻAe, a, a, Seralina, ke, ka, ka lei aloha o ke ola mau loa, kona inoa. ʻAe, ka lei aloha o ke ola mau loa. Aloha ʻAe. nui wau i kona inoa. ʻEhia ona makahiki i kēia manawa? He, he ʻeono? ʻElima ona makahiki. Oh. E piha ana ʻo ia i ʻeono makahiki i kēia ʻAukake. Oh, a ua hoʻomaka ʻo ia i ka papa mālaaʻo? ʻAʻole. Um, e hele ana ʻo ia i ke kula ʻo Piʻilani. A ʻo ia, kēia makahiki i hoʻomaka ai. ʻAe, ʻae. Oh, maikaʻi. Oh, ʻeleu. E hauʻoli ana ka ʻohana. ʻAe. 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 No laila, Pīhoihoi nō hoʻi ʻoe. ʻAe, pīhoihoi nō. ʻAe. ʻAe. Ka hoʻomaka hou ʻana. A kou poʻe mākua, haʻi mai, haʻi mai ko lāua moʻolelo. Uh, he moʻolelo um, nani loa ko lāua. Um, he mau meʻe lāua um, iaʻu um, i koʻu ola ʻana, uh, ua ala kūpono lāua iaʻu, uh, ua alakaʻi kūpono lāua iaʻu, a ua, ua ma o ko lāua aloha a ko lāua pilina, ua hōʻike lāua iaʻu pehea e e noho me kekahi wahine kekahi, ʻae, pehea e e e mau i kēlā pilina, hoʻoikaika i kēlā pilina. Um, so mahalo nui au iā, iā lāua no ko lāua um, hana nui, no ko lāua hōʻike ʻana iaʻu pehea e, e ola i kēia mau lā, ʻae, a mm. pehea e, e hana i nā mea he nui, a, i hiki iā mākou a pau ke ola. ʻAe, pehea, he, he mea pā ka naʻau ke um, noʻonoʻo wau um, iā lāua uh, i ko lāua hana nui. Um, ʻae, he mea nani nō. Oh, ʻoluʻolu. Hāloʻiloʻi ka waimaka ke lohe ʻia ke keiki e ʻōlelo ai pēlā no ka makua. He nani. A kēia um, makuahine, ʻo ia kou tūtū, ʻeā? ʻAe, ʻo ia koʻu ʻO ʻoe nō kēlā me ka pāpale. ʻAe, ʻae, um, ʻo wau nō kēlā. Uh, manaʻo wau he ʻekahi oʻu makahiki paha. E, cute. Uh, ʻae, a kēia mau kiʻi ʻelua ma lalo, ʻo ia kekahi mau kiʻi o kuʻu kulāiwi, um, na Waiʻeha, um, Waiʻehu, Waiʻehu Maui. Ke nīnau kekahi iaʻu, um, ma hea ʻoe e noho ai? Noho wau ma waena o Paukūkalo a me Waiʻehu, he ʻano ma luna o kēlā laina, ʻae, ma waena o kēia mau wahi. A nīnau, ke nīnau kekahi iaʻu, haʻi wau iā ia, no Waiʻehu Maui mai au. Um, no ka mea, ua, ua hānai ʻia au ma Waiʻehu, ma ke kahakai, um, i uka i nā kahawai ma laila. Uh, i, i, i ka nīnau ʻana, haʻi wau iā lākou, no Waiʻehu Maui mai au. ʻAe, no ka mea, he, he kama no Waiʻehu, ʻeā? ʻAe. A, a pehea, um, Kamalei, hiki ʻoe ke haʻi mai i nā inoa ʻohana o kou ʻohana? ʻAe, Nā hiki inoa nō. o kou poʻe kūpuna? ʻAe. Ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, Yeah. um, no Koʻolau Maui mai lākou. Uh, ʻo ka ʻohana Kaʻililāʻau, ka ʻohana Pahukoa, a me ka ʻohana Kauai. ʻAʻole wau ʻike he Pahukoa ʻoe. ʻO ko māmā. Um, ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine. ʻAe. Ah, he Pahukoa koʻu kupuna wahine kuakahi. Ah. ʻAe. Uh, ma ma ka ʻaoʻao o koʻu kupuna kāne, ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, um, no Sweden mai lākou. He mau Swedish poʻe lākou um, mai Sweden. Um, a ma ka ʻaoʻao o koʻu makua kāne, ʻo ka ʻohana Kawaʻa no Halawa Molokaʻi mai kēlā ʻohana. A ka ʻohana Hāʻole no Wailuku Maui, a me ka ʻohana Kuloloia, lāua ʻo ka ʻohana Hana Maikaʻi mai Peʻahi mai. Oh. Yeah, ma Maui nei loaʻa kēlā mau ʻohana kaulana i, ke, i me kēlā ʻano inoa kaulana, ʻeā. ʻO ia hoʻi ʻAe. Pahukoa Kukona, kekahi inoa kaulana, ʻAe. Pahukoa, ʻae. Kauamo, Huʻeu, kēlā mau inoa kaulana nō. Ke lohe ʻia kēlā mau inoa, ʻike ʻoe kahi o lākou i noho ai. Yeah. Oh, hoihoi, mahalo nui no ka wehewehe ʻana mai. A pehea, um, yeah, ua mamake wau e, e mahalo aku i ka poʻe a puni ka honua e nānā mai nei. Mai Seattle, um, Washington, ʻo Laurel, um, ʻo ko, kāu wahine e Kamaka, ʻōlelo ʻo ia, um, ʻo Nāpua, ʻōlelo ʻo ia, yes, Monika Haʻai i ka ʻai kole. Piʻilani Lua, oh, ʻaʻole wau i lohe i kou inoa, mau makahiki Piʻilani no Waimea, Waimea Valley Park. Um, ʻaʻole wau ʻike inā aia mau ʻo ia ma ʻō, but ʻōlelo ʻo ia, e, e Kela, e Kamaka, e ka, Kamalei hauʻoli nō wau e nānā iā ʻoukou a e hoʻolohe pū. Mai Iāpana, Miki Moriyama, mai Chicago, Kathy, um, and mai Oregon, Hoihoi kēia. Aloha nui from our ʻohana on the Oregon makai, mai Stephen D. So, hoihoi kēlā. Aia kekahi mau kanaka e nānā nei. No laila, um, he kiʻi kēia e Kamaka ʻo kāu hālau. Um, ua mamake wau e ʻike i ka moʻolelo i, inahea i hoʻomaka ai ia. Pehea i hoʻomaka ai, ʻike wau um, he nui nā, nā wāhine. ʻAe, no ka hālau. Ma ka hālau, uh, ua hoʻomaka, ua, ua hoʻokahua ʻia ka hālau um, oh, 20, 20 kaukani ʻehā, um, so iwa, um, ʻumikūmā, ʻumikūmā, ʻumikūmāmā, ʻumikūmāono makahiki. So, ua hoʻomaka ma Oʻahu. Ah. Ua hoʻomaka, ua hoʻomaka ka hālau ma Mānoa. Uh, and, i, you know, i, i nā lā, i, i nā lā mua o ka hālau, i, i ka puka ʻana, i ka wehena ʻana o ka hālau, paʻakikī nō hoʻi, like, ʻike nā mea, ʻike nā, nā kumu a pau, paʻakikī nō ke kūkulu, ka ulu aʻe o ka hālau i ka, i nā makahiki mua, i nā makahiki mua loa. Like, pono e, pono e e ʻimi i nā haumāna, pono e e hoʻāʻo. Hoʻolaha. ʻAe, hoʻolaha i nā, i nā, i nā poʻe hele mai, hele mai. Um, i ka makahiki ʻelua o ka hālau, ua hele wau i kekahi, um, i kekahi um, interview no kekahi hana keaka ma Waikīkī na Roy Takujo i, i, i hana. And nāna nō i hana kēia, kēia polokalamu ma Lahaina, ʻo ia hoʻi ʻo uh, Ulalena. Ah. Yeah, and ua, ma, ua makemake ʻo ia e hoʻomaka kekahi hōʻike hou ma Waikīkī. So ua hele wau, um, ua hele wau uh, um, i Waikiki no kēia mea, he audition mea uh, no ka mea oli, ka mea oli kekahi mea hoʻopaʻa no kēia polokalamu hou. A ka lā ma hope, ua kelepona ʻo Roy Tokujo iaʻu, a ua nīnau ʻo ia iaʻu, makemake ʻoe e neʻe i Maui? And, huh? Ua ʻike ʻo ia no Maui mai ʻoe? ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAʻole, oh. ʻaʻole loa. Just oh. he, he kanaka wau, you know, noho nei ma Kapahulu, um, and he kumu hula hou ʻo ia, um, and ua nīnau, ua kelepona lākou iaʻu, makemake ʻoe i neʻe i Maui no kēia, kēia polokalamu ma Lahaina. And ua nīnau, ua nīnau lākou iaʻu, oh, kamaʻāina ʻoe me kēia polokalamu ʻo ia hoʻi ʻo ʻUlalena. And, you know, wahi a, I, I went, you know, ua ʻike wau, hoihoi loa, you know, and so, ua uku lākou iaʻu e, e, um, e lele, e lele i Maui. Wow. And nānā, and walaʻau me nā, me nā um, poʻe i loko o ka hōʻike kēia mea um, ma kahi o ʻelua pule ma hope, ua ʻae wau. Ua haʻi wau i koʻu makuahine. And, you know, just like, ua, ua makemake ʻo ia, ua makemake nō hoʻi ʻo ia iaʻu e, e ʻae, e hoʻi mai i, you know, e hoʻi mai i ka home. ʻAe. Um, so kēlā... Ua pule, ua pule paha ʻo ia a penei ka pane. ʻAe. ʻAe. So, ka nui o nā poʻe, ʻaʻole kamaʻāina, ʻaʻole maopopo pehea e, pehea aʻu i, i hoʻi mai ai. ʻAe. Kēlā ke kumu, kēlā ke kumu o, ko, o, o ka hoʻi mai i Maui. Um, Hoihoi. ʻAe, and ua, ua, you know, ua haʻi wau i nā, nā haku, pono wau e hoʻi i nā pule, hopena pule a pau, ma ka Pōʻalima, no ka papa hula ma ka Pōʻaono, a ma, a ma ka Lāpule ma Oʻahu, a hoʻi mai ma mua o ka hōʻike mua o ma ka Pōʻakahi a pau. And ua ʻae lākou iaʻu. Uku lākou, ua uku lākou iaʻu e, e lele no ka papa hula ma Oʻahu no ʻelua. Maikaʻi. And then, ma hope, ma hope ala, uh, ua, ua haʻi iā, ua haʻi i nā haumāna o Oʻahu, hala mai, I'm not coming back here. Um, ʻaʻole makemake e hoʻi. Just like so, that, kala mai. Yeah, so like, like I think, uh, ke wehe, ke, ke, uh, aia kekahi wehe no Kumu Hiwa or Kumu Snow, just hele ʻoukou, hele. And ʻaʻole wau i hoʻi i Oʻahu, just noho wale ma Maui. Wow. Wow. What? A pehea lākou? Well, ma, ma mua, you know, like, ma mua, kekahi o nā, kekahi o nā haumāna, like, oh, like, you know, uh, penei naʻe, yeah, but, ua, ua, you know, like, ua pā koʻu naʻau e noho kēia wahi. Ma, I kou kulāiwi. I koʻu kulāiwi. Hey, hey. Yeah, pololei. You know, he, kekahi manawa, noʻonoʻo kākou, eia nō ko kākou ala, akā, he ala ʻokoʻa nō ko kākou. ʻAe, na, na ke Akua e koho i ke ala kūpono no kākou pākahi. A ka hapanui, no, ʻaʻole ka hapanui, I ka manawa a pau o kāna koho, ke koho maikaʻi no kākou, ʻaʻole kākou ʻike. ʻEā? A like pū paha me Kamalei, a pehea kēia hui o Nā Wai ʻEhā, ʻaʻole paha ʻoe i noʻonoʻo i kou wā ma mua, i kou wā ʻōpiopio loa, e loaʻa ana kēia bāna, o kēia hui hoʻokani pila, o ua ʻike ʻoe, ʻo kēia kou makemake? Um, ʻo ia koʻu makemake, ʻae, akā ʻaʻole wau i ʻike. Um, āhea mākou e hele ana, or, or he aha ka mea e puka ana mai kēia. ʻAʻole wau i ʻike. Um, na ke Akua wale nō ka mea i alakaʻi ai iā mākou e, e hana i kēia, kēia pana, e hana i kēia, kēia mea ʻo ka mele Hawaiʻi. ʻAe, uh, ka, ʻae, hoihoi nō ko mākou moʻolelo. Pehea, pehea ʻoukou i hui ai? Ua, ua launa ma mua ma, ma ka hale pule paha, ma ka, ma, ʻaʻole wau ʻike. Pehea ʻoukou a pau i hui pū ai? No ka mea, ʻo, ʻo ʻoe me kou kaikaina a me nā palala Juan, um, no laila, a nani loa ka pilina o ke kuina o ko ʻoukou yeah, mau leo. No laila, oh, mahalo. Mahalo. Yeah, pe, pehea i, yeah, i kupu ai kēia manaʻo? Um, well, ma mua o ko mākou hui pū ʻana, um, ʻo, ʻo wau a me koʻu palala wale nō ka mea ma ka hui. A hīmeni mākou, a ua hoʻomaka māua i kēlā hui he ʻewalu paha makahiki aku nei. A ʻo, ʻo māua ʻelua ka mea wale nō a, a hīmeni mākou a ma nā pāʻina a pēlā aku. Hoʻomanaʻo wau. Kaulana, kaulana ʻolua, and then kekahi manawa komo kou tita i loko. And... ʻAe, ua maikaʻi nō kēlā, kēlā, kēlā wā. Yeah. Uh, ma muli o kēlā mau hana, um, ua hoʻolauna māua me nā palala um, Maxwell Juan. ʻAe. Uh, akā ma mua o ko mākou hui pū ʻana, ua pili ko mākou ʻohana. Oh, um, a ʻo ia. ʻAe. Ua hula koʻu makuahine no ko lāua kupuna wahine. E, e, e. ʻO Nina. Ma Kūkalani Hula Hale. ʻAe, a ʻo kumu hula, ke kumu hula Nina Maxwell. ʻAe, ʻae. ʻAe. ʻAe, kumu, kumu Nina Maxwell. A uh, pēlā ka hoʻomaka o kēia pilina uh, me ka maopopo ʻole ʻana o, o mākou. ʻAe, like, ua hoʻomaka kēlā pilina mai kēlā wā mua. No, mai, a he mau keiki nō. Mau makahiki aku nei. A uh, kekahi lā, ua hui pū mākou ma kēia hale nei, ma kēia lānai, a uh, ua hīmeni mākou. A uh, ma ʻō aku, ua puka mākou i, i nā mele a, a nā CD a kēia manawa, aia kēia hui ʻo, ʻo Na Wai ʻEhā, pēlā ko mākou hui, hui ʻana. A, a hoihoi nō hoʻi, um, ʻo ke Akua wale nō ka mea i, i hōʻano i kēia, a i um, hoʻomaka i kēia hui. A aloha nui wau iā lākou, a aloha nui wau i kēia hana. Yeah, mai a hiki ke ʻike, hiki ke lohe i ke aloha ou. ʻAe. A pehea, um, mamake paha ʻoe e hoʻokani kekahi uh, mele? ʻAe, um, hiki nō. No mākou? ʻAe, hiki. Ah, maikaʻi. So kēia mele, um, he mele aʻu i haku ai no koʻu mau makua, ʻo Luana lāua ʻo Llewellyn. A he mele kēia hoʻohanohano i ko lāua aloha, ko lāua aloha nui. A ua komo wau i ko lāua inoa, ʻo Luana lāua ʻo Kalei. A ua hoʻokomo pū wau i ka inoa o ko lāua moʻopuna, ʻo Kaleialoha o Keola Mau Loa. A pili kēlā inoa me ko koʻu makua kāne kaikaina. ʻO Keola Mau Loa kona inoa, a ua hala ʻo ia i kekahi mau makahiki aku nei. Akā, ua komo wau i kēia inoa, Kaleialoha o Keola Mau Loa, e hoʻohanohano i ko koʻu ʻanakala, a i koʻu ʻanakala, i koʻu mau mākua, i kēia lei pau ʻole, a kēia, ma, ma ka mele, ma ka haʻina, ʻōlelo ʻia, Ka lei aloha o ke ola mau loa. A ʻo kēlā, ʻo kēlā ke, ke kumu, ʻo kēlā ka, ʻo kēlā ke kumu o, o ke, o ko mākou ola ʻana. A mm -hmm. he lei uʻi maoli nō kēia a lāua i, i haku. ʻAe, pololei ʻoe. A ua hoʻohana wau i, ua hoʻokomo wau i. ka lei pakalana no ka mea ʻo kēlā ka punahele a kaʻu makuahine. Mm. A ua haku wau i kēia mele e, e hoʻohanohano iā lāua, hoʻohanohano i ko mākou ʻohana, uh, i kēia keiki, ka lei aloha, uh, koʻu ʻanakala, ke ola mau loa. Uh, he mele pehea, kēia... Pehea, Kamalei, mamake wau nīnau iā ʻoe kekahi mea ma mua, ʻAe. inā hiki. Um, i, ko, I ka hoʻomaka ʻana o kou haku ʻana, haku mele ʻana, pehea ʻoe ʻike ai i ka i kēia ʻano hana o ka haku mele? You know, koho i ka huaʻōlelo pololei, kēlā ʻano manaʻo o ka wili ʻana i ka manaʻo nani o kēia aloha ma waena o kou poʻe mākua i lei uh, i mau ai i loko o ko ʻoukou ʻohana. Um, mahalo wau i kēlā nīnau. Um, hmm. A ua hoʻoulu ʻia nā, nā mea ma o ka nānā ʻana a, a lohe ʻana i nā poʻe ʻē aʻe, nā poʻe like me Kumu Kamaka, a ko lākou mau mele uʻi loa, ʻae, um, ua, ʻo kēlā kekahi mau mea aʻu i, i lohe ai a, a makemake wau e, e hana like me kēia mau poʻe, ʻae, kēia mau haku mele ʻē aʻe, a makemake wau e haku i nā, i nā mele e hoʻohanohano i kēia mau, mau poʻe um, i aloha nui ʻia. ʻAe, a manaʻo A he haumana ʻo Kalamai, a he haumana kaiapuni ʻoe kekahi. ʻAe, ʻae. Ua hele wau i ka, i ke kula kaiapuni mai ka Pūnana Leo a hiki i ka papa ʻeiwa. Ua kuapo kula wau ma hope o ka papa ʻeiwa a puka mai, mai Baldwin nō hoʻi. Um, akā, ma muli o, o kaʻu hele ʻana i ke kula, a ma muli o kēia mau poʻe aʻu i ʻike ai, a i lohe ai i ko lākou mele, a pēlā au i haku i kēia mele. Um, a ma o ka hula kekahi, he ʻōlapa wau no, no kekahi hālau, ʻo Hālau Ke Kūokalāʻau Ala ʻIliahi. Um, ʻo ʻIliahi Paredes lāua ʻo Haunani Paredes koʻu mau kumu. A ma ka hula, pono ʻoe e, e haʻi i kēia moʻolelo, a e, e hoʻolaha i kēia manaʻo o kēia mele ma o kou lima, ma o kou helehelena, kou, kou wāwae, ʻae. A ma muli o kēlā maopopo ʻana, hiki iaʻu ke haku i kēia mele, no ka mea, ma o ka hula, pono wau e maopopo i kēia mau mea. Uh, pono wau e maopopo pehea e hoʻolaha ai i kēia manaʻo. ʻAe. Uh, no ka mea, ola ke mele i loko o ka o ʻae. ke kuhi lima, ka neʻe ʻana i ka wāwae, a pēlā aku, ʻae, ko kino, ʻae. ʻAe, a he kōkua, he kōkua nui kēlā uh, i ka haku mele ʻana, ʻae, a i, mm. i koʻu kākau ʻana i nā mea, a he kōkua nui kēlā. Yeah. Well, mahalo nui, kala mai ka nui koʻu nīnau na ka No, no, maha, mahalo nui i, i, i kēlā yeah. mau nīnau. Mahalo nui wau i kou wehewehe ʻana mai. No laila, ʻae, hoʻokuʻu wau iā ʻoe e hoʻokani, hiki iā Kumu Kamaka kekahi ke hoʻokani kekahi. He mele kēia no koʻu ʻohana a Lei Pakalana. Pulupe i ka ua Iho mai Maunaleo Aheahe ka makani Makani lawe malie Pulupe i ka ua Iho mai Maunaleo Aheahe ka makani Makani lawe malie Luana wale ke Ka nani o ka pakalana Lana nei kuʻu poli E koni a ka wai Mapu mai nei ke ala Ke ʻala o ka pakalana Kui ʻia i lei Ka lei ʻaʻala onaona Haʻina mai ka puana Ka beauty o ka pakalana Luana wale ke ʻike Ka lei aloha o ke ola mau loa. Haʻina mai ka puana Ka beauty o ka pakalana Luana wale ke ʻike Ka lei aloha ke ola mau loa. Mele ʻo Lei Pakalana. Nani wale. Nani wale. Mahalo nui. Nui um, ka mahalo o mākou a pau i kou leo nahenahe me kou haku a maiau i ia mele e hōʻike i ka nani o ka pilina o kou poʻe mākua. Um, yeah, pōmaikaʻi. Mai mahalo iaʻu. Mahalo, mahalo, mahalo i koʻu mau mākua. Yeah, pololei. Akā, nāu nō i wili i nā hua ʻōlelo i ka nani o kēia mele. Uh, yeah. ʻŌlelo kō makuahine, a aia ʻo Maunaleo ma hope ou e Kamalei. A ʻōlelo ʻo ia, luana wale ke ʻike iā kākou ʻekolu. Wahi a Māmā. ʻAe, wahi a na Kalamakū Freitas, nahenahe maoli nō hoʻi kēnā leo e koni ai o ka naʻau. Wahi a Manuwai, nani Dar Keala, aloha ʻo ia iā ʻoe e Kamaka. Hi, brother. Hi, sister. A me, Aloha. ʻae, a me um, Kamalei, ʻōlelo ʻo ia, hi, Kamalei Kawaʻa. Thelma Aloha. Fagan, all the way mai New Jersey, hoʻolohe nei iā kākou. Kamaka, ʻoiai, um, ʻoi aku paha kou mau makahiki ma mua o um, Kamalei, ʻoi aku paha kou uh, mau makahiki i haku ai i nā mele. Um, i kou manaʻo, he aha ka nani o, o nā o ka haku ʻana i nā mele, you know, i, i kou manaʻo, he aha ka mea maikaʻi e hana ai i ka haku mele ʻana? Ai, ʻo ka... Koʻu manaʻo, ʻo ka mea mua, um, ka hemahema ʻole o nā huaʻōlelo i loko o ka haku mele. So, ʻo ka, kēia, kēia kekahi mea nui. So, I have a pakanā. Loaʻa kekahi pakanā iaʻu. Catch, pakanā. So, inā, kamaʻa, inā kamaʻāina ʻole nā kānaka a pau me ka paka ʻana o ia mele, o, o ia, you know, o kekahi mele, um, ke ʻae mai lawa, because aia ʻelua mau poʻe, um, yeah, manaʻolana wau i, i, um, koʻu mau mele me ʻelua mau poʻe. Maikaʻi. Um, and ke ʻae mai lawa iaʻu, oh yeah, maikaʻi kēia, maikaʻi nō hoʻi kēia mele, um, then maikaʻi wau. Um, kēlā ka mea mua. Um, kekahi o nā manawa, Haku wau i, well, ʻaʻole wau kekahi, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau, um, um, ʻaʻole hiki iaʻu ke haku i nā i nā mele he nui i nā manawa a pau. ʻAʻole hiki. I koʻu ola ʻana, ke ke hana kekahi mea, like, ua ua hala koʻu makuahine, um, hele mai nā huaʻōlelo, hele mai nā manaʻo, ahuwale nō hoʻi ka noʻonoʻo, so ahuwale nō hoʻi ka haku ʻana o ia mele. Um, and just nānā wale i ka hoʻomanaʻo ʻana um, o kona ala, o kona ola ʻana, hiki ke kākau. Um, me ka maʻalahi. Kekahi manawa ʻē aʻe, paʻakikī loa, ʻo ia hoʻi ʻo ka writer's block, paʻakikī nō ka haku Yeah. mele ʻana. Yeah, Um, ʻaʻole hiki ke um, ʻaʻole hiki. Yeah. Me Yeah. ke koho ʻana i nā huaʻōlelo pololei kekahi, ʻaʻole hiki. So kekahi, o, kekahi, kekahi mau lā, kēia mau lā nō hoʻi, ke lohe ma ka lekiō i nā mele hou ma ka lekiō, hoihoi nō hoʻi nā huaʻōlelo i, i, um, i hoʻohana ai i nā mele hou no kekahi poʻe, um, poʻe ʻōlelo, um, kekahi, you know, poʻe kupuna e hiki ke maopopo and hiki ke lohe i kēia mau um, huaʻōlelo hou, just hoihoi ke lohe. You know, hoihoi ke lohe. Hoihoi. He mea nui, he mea nui ko ka haku mele e koho i nā huaʻōlelo um, pololei. You know, Pololei. Um, you know, maikaʻi kou manaʻo ʻoiai loaʻa kekahi pakanā, yeah. Kekahi mea e nānā ai i kāu hana a hoʻolohe pono i nā huaʻōlelo a hoʻopaipai a haʻi i ka ʻoiaʻiʻo inā ʻaʻole paha kūpono ka huaʻōlelo he maikaʻi. Yeah, pono kekahi. Inā ʻaʻole, auē, kekahi manawa, you know, aia ma ka, ma ka hale kaʻa, hoʻokani pila ana ma ka pāʻina, haku wale kekahi mele, na kekahi hoa haʻi iā ʻoe, e, maikaʻi! Pono ʻoe e hoʻopaʻa ma ka CD, a paʻa nō. A laila, ke lohe ʻia, it's like, A ua pono ʻoe mālama ma ka hale kaʻa. ʻAʻole paha e puka aku. Akā pololei ʻoe i ka hemahema ʻole o ke o ka huaʻōlelo me ke koho ʻana a me ka puana ʻana he mea nui. Um, you know, ke, ke, ke pani nei ka manawa, akā ua mamake nui wau e um, e nīnau kekahi nīnau hou, ʻo ia hoʻi, no, nou, pehea aia ke, ke ea ma mua o ka huaʻōlelo a i, a i ka huaʻōlelo ma mua o ke ea? Pehea, oh, no ʻolua, no ʻolua kēia oh, nīnau. Pehea ka, pehea Bubba? Um, ʻaʻole wau i haku, haku i he mau mele he nui, akā, nā mele aʻu i haku ai, um, nā huaʻōlelo um, nā mea i loko o koʻu naʻau, ʻo ia ka mea mua i, i hōʻea mai. Mahalo. And, and nou, Kamaka? Like nō? Um, ʻo nā huaʻōlelo ka mea mua. Kēlā kekahi me kekahi, um, kēlā ke kumu ia, o ia, o ia mele, nā huaʻōlelo, nā manaʻo. And then, ke ea ma hope, ma hope ala, Um, hiki ke nānā hou i nā huaʻōlelo and, oh, kēlā ka mea ʻelua o, you know, o ka haku mele ʻana. Pehea e nānā ai he mea he hula lā? Pehea e, e ʻike ai kekahi hula no ia, you know, no ia leo me kēia mau huaʻōlelo? Hiki ke hula me ka four step, me ka maikaʻi, me ka mālie, me ka ʻauana, pehea lā e nānā, you know, like. E, um, aia i loko o ka pāʻū lāʻī, a i ʻole ma ka holokū. ʻAe, ʻae. Pehea lā? ʻAe. Pehea lā, yeah, ʻAe. maopopo. Yeah. Yeah. No, le, no leila, ʻike wau, ʻelima minuke koe, akā noi ana wau iā ʻoe, Kamaka, hiki ke hoʻokani kekahi mele, a laila pani wau i, i kēia polokalamu. Oh, well. ʻaʻole wau he mea hoʻokani pila, you know. Just me he, me he, okay. me he kumu hula lā. Kēlā kekahi o nā, nā mea pono e hana ai ke kumu hula, pono e, e, e hana. But, okay, so, kēia... And ʻo ʻoe me ʻehia mau sēdē, ʻaʻole ʻoe he hoʻokani pila. Oh, yeah, okay. Yeah, all right. ʻAʻole wau, ʻaʻole wau i haku kēia, ua haku kēia, um, kēia mele um, na Puakea i haku. Noʻu. Okay, hiki nō, maikaʻi. A i ka wehe ʻana, i ka wehe ʻana, ka wehena o ka hālau, um, he mau makahiki um, i hala. Um, but naʻu nō e, naʻu nō e, e hana i ke ea o kēia mele. Ah, okay, hiki nō, maikaʻi mahalo. Ahu o Manoa i ka ahu o te tuahine. Ke kāhiko maila i ka lehua o ka uka wehiwehi. E wehi nō ia nō akāka kau mai i luna. Ahu o Manoa, ka ahu o te tuahine. Ke kāhiko maila i ka lehua o ka uka wehiwehi. E wehi nō ia nō akāka kau mai i luna. Pau ia, ke pau. Hoʻomau! Mau nō, mau nō ka hōʻike ʻana. I leo ka leo ka ueli anei e o ia lā ea ihola nō ʻo ia. Mahalo nui, mahalo nui e ke hoa. Oh, he nani. He nani maoli nō. ʻAʻole wau, ʻaʻohe oʻu huaʻōlelo. ʻOiai ua nani wale nā mele i mele ʻia kēia, kēia lā. Mahalo nui iā ʻolua. Hiki iaʻu ke ʻike i loko nō o ko ʻolua aloha i kēia mau mea, hiki ke haku, haku mele, ʻae. A ke aloha, ʻaʻole nō he mea hauʻoli i ka manawa a pau, kekahi manawa he kaumaha, akā he aloha nō ia. A no laila hiki ke haku me ka manaʻo nani, me ke aloha i loko o nā huaʻōlelo i koho ʻia. No laila, makemake wau e mahalo aku iā ʻolua i ko ʻolua ʻae ʻoluʻolu ʻana um, no ka launa pū ʻana me mākou. Ua hiki koke mai ka hopena o kēia polokalamu, no laila, nui kuʻu mahalo iā ʻolua. A makemake wau e hoʻomaopopo i ka lehulehu Ke nānā mai ʻoukou i kēia, e hoʻopihapiha i ka, ke ana manaʻo ke ʻoluʻolu, um, i ʻike mākou i kou um, manaʻo e hoʻomaikaʻi aʻe ai i ko mākou polokalamu, um, a me ma, ma o ka, ke komo ʻana iā kanaeokana.net slash survey. A laila, um, Inā makemake ʻoukou e ʻike i nā pukana e hiki mai ana no ʻAikole a me Lei Ānuenue, hiki ke nānā ma kanaeokana.net slash schedule. A inā hala kekahi polokalamu a makemake e nānā hou paha, aia ma kanaeokana.net slash lei. A ma laila hiki ke ʻike i nā mea i hoʻopaʻa ʻia. ma mua. No laila, ke aloha nui i hopena pule piha i ka leʻaleʻa a me nā pōmaikaʻi no ʻoukou pākahi. Ke Akua pū a hui hou aku iā kākou. Aloha. Aloha. Hui hou.